Dzisiaj chcieliśmy pokazać Wam zupełnie inny samochód i to jako pierwsi w Polsce. Mercedesa CLE, czyli takiego nie C-Coupe, nie E-Coupe, czyli coś takiego jak CLK 20 parę lat temu. No ale się nie udało. Pojechaliśmy, nie mamy Państwa płaszcza i co nam zrobicie? Tam się uprze i mu daj. No skąd wezmę jak nie mam? No ale na szczęście dostaliśmy coś w zamian. Musiałem się do tego bardzo szybko przygotować, więc bądźcie bardzo wyrozumiali dla mnie. Ale pozytywna informacja jest taka, że wreszcie brakowało nam jednego, jedynego auta do uzupełnienia tak zwanych luksusowych SUV-ów segmentu E i dzisiaj tym samochodem uzupełniamy ten brak. Madame et Monsieur, a w zasadzie meine Damen und Herren, Mercedes GLE i to od razu w wersji 350DE. Już niejednokrotnie pokazywaliśmy BMW X5, X6, było Audi Q7 i to chyba 2 razy, był Lexus RX w różnych odmianach, a jeszcze GLE u nas nie gościł. No i dzisiaj znalazł się tutaj w zasadzie przez przypadek. I to świeżuteńki, bo tylko 200 km przebiegu. Jest tak świeżuteńki, że tutaj jeszcze nie zdążyli położyć na nim lakieru. O, tutaj w tej części. Tutaj już jest położony, tu już jest. To zrobią, jak go oddamy w poniedziałek zapewne. Jak wyczytałem przed chwilą w internecie, jest prestiżowy i duży. Ma prawie 5 metrów długości bez 8 centymetrów. Jeżeli chodzi o rozstaw osi, to ma 3 metry długości bez 5 milimetrów. Niestety jest też ciężki, ponieważ waży 2 tony 720, a w wersji ze szklanym dachem, który tutaj mamy i z paroma gratami, z burmesterem, który jak wiadomo musi mieć porządny wzmacniacz, same głośniki też są ciężkie, 2 tony 800. Dorzucacie do tego 300-400 kg i macie furę, która waży ponad 3 tony. Skąd ta masa? Ta masa to oczywiście efekt tego, że mamy tutaj plugina. Oznaczenie 350DE oznacza, że to i diesel, i elektryk. Tylko 2 firmy, jeżeli mnie pamięć nie myli, eksperymentowały z hybrydami w zestawieniu z dieslem, a nie silnikiem benzynowym. To był Peugeot, który kiedyś miał hybrydę z dieslem. No nie było to najszczęśliwsze rozwiązanie. To pamiętam, że odebrałem to auto i po 10 km chciałem uderzyć w nim w drzewo, żeby już nawet nie musieć wracać tych 10 km i oddawać go z powrotem do salonu. Dramatycznie to jeździło. A potem druga marka to Mercedes i od razu kombinuje z pluginem. Podstawą jest tutaj zaledwie 2-litrowy silniczek diesla, 194 konie mechaniczne. Oprócz niego jest jeszcze silnik elektryczny, 136 koni mechanicznych i razem mają 320 koni i 700 Nm. Wygląda to na papierze całkiem nieźle, ale nie silnik elektryczny i nie ten diesel odpowiadają za tę kolosalną masę. Za tę kolosalną masę tego auta odpowiada przede wszystkim akumulator, który nie znajduje się w podłodze tutaj, więc nie ma tak jak w EQC tutaj podwyższenia tego, o której widzieliście, że podniesiono podłogę, całe wnętrze, a drzwi zostały takie same, w związku z czym tam tak wystawał taki pasek podszybia. Nie, ten akumulator znalazł się tutaj z tyłu, pod podłogą bagażnika i za kanapą i pod kanapą i ma 31 kWh pojemności. Naprawdę to gigantyczna pojemność jak na plugina, jedna z większych. Testowaliśmy BMW XM, tam może była większa ta pojemność tego, tu możecie sobie kliknąć i obejrzeć, tam może była większa pojemność tego akumulatora, ale ponad 31 kWh to naprawdę dużo. I duży jest dzięki temu również zasięg, bo producent deklaruje, że na prądzie GLE 350DE przejeżdża 99 km. Nawet jeżeli ten wynik jest lekko zawyżony, i będzie to 70-80 km realnie, to bardzo, bardzo dobrze. Co więcej, jest to jeden z niewielu pluginów, o ile nie jedyny, który można ładować CCS-em. I to o mocy 60 kW. To oznacza, że nawet jak jedziecie gdzieś w trasę, to możecie się zatrzymać na, nie wiem, na jedzenie, podłączyć go do ładowarki i po 30-40 minutach będziecie mieli pełną baterię i kolejne 100 km zasięgu z prądu. Bardzo dobre rozwiązanie. Gorsze rozwiązanie jest takie, że ładowarka pokładowa, która tutaj jest, ma tylko 7,4 kW mocy. A to oznacza, że nawet jak podepniecie go do siły u siebie w garażu, to będzie się ładował jak na plugina dosyć długo, bo prawie 4 godziny, żeby uzupełnić baterię od 0 do 100%. Przydałaby się ładowarka 11 kW,
I wówczas ten czas ładowania byłby krótszy, wynosiłby jakieś 2,5, może do 3 godzin. Jeszcze bardziej przydałaby się ładowarka 22 kW pokładowa, to wtedy w ogóle byście nie zajeżdżali nawet na takie szybkie, bo ładowanie odbywałoby się w 1,5 godziny. Takie 22 kW mają na przykład niektóre elektryki Audi. Byłoby to oczywiście do zastosowania również w pluginie. No ale umówmy się, jak macie dom, jak macie siłę, to w zupełności do codziennego użytkowania wystarczy Wam podpinanie go na noc i ładowanie 3,5-4 godziny. Problem dużej baterii to także bagażnik, ponieważ jego pojemność zmniejszyła się do 495 litrów. Jeszcze gorsza wiadomość jest taka, że ładowność przez te wszystkie baterie to tylko 450 kg. Więc jakbyście tam rosłych 4 facetów posadzili, takich jak ja, to zostanie Wam na bagaże jakieś 60-70 kg raptem. Pudeł tu, a pudełeczek. Jeżeli chcecie je wozić ze sobą, to generalnie zmniejszacie pojemność bagażnika o dobrą kabinówkę. Tutaj jest jeden kabel. Ten kabelek jest do ładowania ze słupków publicznych, takich, które nie mają wbudowanego własnego kabla. Ten kabel tutaj jest do ładowania z gniazdka przemysłowego, a ten kabel jest do ładowania z gniazdka 230 V. Z takiego, jakbyście chcieli go naładować, to zajmie Wam to no minimum 15 godzin do pełna, więc nawet nie zmieścicie się w nocnej taryfie, no chyba że przez cały weekend. Wiecie, czemu teraz tutaj tego wszystkiego tyle jest? Zobaczcie, tu nawet luzem lata apteczka, a tutaj luzem lata zestaw naprawczy do kół i to nigdzie nie ma w tym bagażniku swojego miejsca. Bo żeby schować tę baterię, to pozbyto się tutaj jakiegokolwiek schowka pod podłogą. Więc musicie, jak chcecie wozić ze sobą kable, to jeszcze proszę bardzo. Dodatkowo macie trochę gratów w bagażniku. Bardzo praktyczne rozwiązanie, bardzo. Ale rzeczy praktycznych, faktycznie praktycznych, to macie tutaj możliwość obniżenia go sobie do załadunku i to jest akurat bardzo fajna rzecz, bo zobaczcie, jak na SUV-a wysokiego, to ten próg załadunkowy w zasadzie jest trochę powyżej linii mojego kolana. A to efekt tego, że auto ma pneumatykę i dokładnie tym przyciskiem tę pneumatykę możecie sobie maksymalnie obniżyć, tak jak teraz. Lenar mówi, że tu mam schowek, to patrzcie, jaki to jest sprytny schowek. To jest schowek na trójkąt, na watolinę jakąś, Boże, jak to jest w ogóle tu wyłożone. Na jakąś gąbkę, i na hak wkręcany. I to trzeba tam troszkę na mordę. Tu jeszcze są dwa sprytne przyciski, które służą do zwalniania blokady fotela. Proszę, i on się elektrycznie składa. Gniazdko 12V, haczyk jeden, z drugiej strony jest haczyk, też jest z drugiej strony haczyk. Dobra, szkoda, że nie ma takiego gniazdka 230 V, szczególnie, że w pluginach można je zastosować do urządzeń o większej mocy, nie 150 czy 200 W, ale śmiało moglibyście nawet tam czajnik sobie podłączyć, który ma 2 kW. Tak walizka nie wejdzie przez roletę, jeżeli jest roleta, tak wejdzie. No ale wówczas drugiej nie mogę włożyć, bo mam to. No to muszę to sobie rozmieszczać, w ten sposób na przykład, tak? Bardzo praktyczne rozwiązanie. To muszę zrobić tak, tak. I wtedy mogę uzupełnić tę przestrzeń. To jest sprytnie pomyślane. To jest bardzo sprytnie pomyślane, bo chodzi o to, żeby te walizki teraz nam się nie przesuwały po bagażniku. I teraz powiecie, że przecież te kable możecie zostawić w domu. Tak, macie rację. Mogę sobie wszystkie te 3 paczuszki wypakować i zostawić w domu. Tylko jak jadę na przykład na urlop gdzieś, już nie mówię 1300 km, ale 300 km dalej stąd, to na miejscu nie wiem, jakie będę miał gniazdko i czym się naładuje, czy będzie ładowarka, a fajnie byłoby na tą 100, nawet żeby pokręcić się po okolicy, podładowywać auto. A co, będę CCS-a szukał? Więc wypadałoby rzeczywiście przynajmniej jeden z tych kabli ze sobą wozić. No ale dobra, powiedzmy, że wywalam je wszystkie, no apteczkę muszę zabrać. Zestaw naprawczy, on nigdy nie działa, mogę go zostawić. I tak będę dzwonił po asystans, jak coś się raz, 2, rolety nie mamy, 3 nam tutaj wejdzie spokojnie. Myślę, że się zamknie. Za szybko to tego nie robi. Ale on w ogóle nie... A to ci ząg. A jak to zrobię tak? Mówiłem, zanim siednę z tyłu, to siednę z przodu. I tu są jeszcze fajne przyciski do sterowania fotelami. Nie te takie sensoryczne, że kładziecie palec i on się przesuwa, tylko takie jeszcze fizyczne, które mają swój przeskok i zdecydowanie bardziej wolę taką opcję. No dobra, tak jest ok? Jest ok.
Nad głową miejsce jest, na nogi jest. Idziemy do tyłu. O, Marian! Przestronnie, a nie tylko przestronnie, ale też luksusowo. Czemu nie mogę sobie złożyć roletki? No dobra, mniejsza o to, ale może mogę wyregulować elektrycznie fotel. To już jest maksymalne nachylenie, a mogę go też przesuwać. Czy ten bagażnik mieliśmy... Tak, bagażnik mieliśmy w takim najbardziej położeniu foteli komfortowym dla pasażerów, czyli był najmniejszy, ale jakbyśmy go chcieli powiększyć, to możemy na przykład podjechać i to całkiem sporo i jak ktoś będzie niższego wzrostu, to jeszcze tu będzie miał sporo miejsca na nogi, bo jak maksymalnie odsunę, to zobaczcie, co tutaj się dzieje. Naprawdę tego miejsca jest w pytkę. Powiedziałbym, że jak w segmencie F bardziej niż jak w segmencie E. Bardzo dużo miejsca na kolana. Mogę włożyć sobie stopy pod fotel pasażera tutaj z przodu. Mam podusię tutaj, taką fajną, przyjemną. Do pełni szczęścia naprawdę brakuje mi pochylenia jeszcze tego oparcia dosłownie o kilka stopni i miałbym pozycję idealną do tego, żeby sobie poodpoczywać. To oczywiście nie jest seryjne wyposażenie, tylko wymaga dopłaty, ale nawet nie powiem Wam w tej chwili jakiej, bo już konfiguratora sprawdzić nie zdążyłem przed nagraniem. O, roletka zjeżdża? Zjeżdża. Nawet z tej pozycji mogę sobie sterować roletą dachową, w oknie dachowym, co naprawdę może świadczyć o tym, że to auto kupują też ci, którzy lubią być wożeni, a nie tylko jeździć za kierownicą. Jeżeli tak jest w rzeczywistości, to miejsca jest tutaj naprawdę sporo i jest dosyć komfortowo. Dwustrefowa klimatyzacja z bardzo ładnym panelem i z bardzo czytelnym wyświetlaczem. Tutaj 2 nawiewy i oprócz tego jeszcze 2 nawiewy w słupkach bocznych. I to wszystko jest ładne i to wszystko jest przyjemne. O kruca! Panie kochany! Schowek jaki przyjemny! I 2 gniazda USB-C i ładowarka indukcyjna. Proszę bardzo. I jeszcze takie cuda. Zobaczcie, komfort, pozycja fotela, klimatyzację foteli nawet można sobie uruchomić, proszę. A nie, jest tylko ogrzewanie fotela. Tutaj nie mamy. Oświetlenie ambiente można sobie sterować, proszę, i kolorami, i jasnością, i z przodu, i z tyłu, i połączyć strefy, i zrobić tylko dla tylnej strefy. I można się cofnąć i obsługiwać sobie telefony. No jest tutaj tego trochę. No taki przyjemny bajer, chociaż bardziej do zabawy tak naprawdę niż do rzeczy praktycznych, bo jednak pewnie większością tych rzeczy będzie sterował kierowca. Przyciski do sterowania macie tu wbudowane do tego wszystkiego, co potrzebujecie, czyli do rolet w oknach, do ogrzewania, bo tutaj też jest, i do sterowania samymi fotelami. Niemniej naprawdę wow! Fajnie, że to nie jest plastik, tylko to jest materiał, bo to już też świadczy o jakości wykonania, o przywiązaniu wagi do szczegółów. Sam nie wierzę w to, co mówię o Mercedesie, ale jak przejdziemy do środka, teraz tam z przodu, to zobaczycie po stylistyce, że to jest jeszcze ten Mercedes sprzed kilku lat, gdzie przywiązywano nieco większą wagę do jakości nie tyle samych materiałów, co przede wszystkim montażu. No, więc bardzo podobają mi się te 2 ekrany połączone ze sobą. Tutaj mam zegary, tutaj mam nawigację. To mam już na szczęście dotykowe, ale jeżeli mi to nie odpowiada, to mogę to sobie obsługiwać tutaj padem. Fakt, że do tego ekranu tak z tego miejsca jest trochę daleko. W tych nowszych modelach, jak on jest tutaj, no to prościej się go obsługuje, ale znowu wzrok musicie niżej skierować. Summa summarum, wolę to rozwiązanie. Mimo że auto ma już parę lat i nie jest tym Mercedesem z tych najnowszych generacji, tylko z poprzedniej, tak na dobrą sprawę, to ma wszystko, czego potrzebujecie, czyli połączenie z internetem, czyli aktualizację over the air, ma nawet nawigację z rozszerzoną rzeczywistością, ma head-up, zakres regulacji fotela bardzo szeroki, chociaż przyznaję, że siedzi się dosyć wysoko. Ładna i fajna kierownica, która jest już tą kierownicą z tymi dotykowymi takimi panelami, no więc przesuwacie tutaj palcem, tym obsługujecie z tej strony to, co wyświetla się tutaj, na wyświetlaczu, a tym po lewej stronie sobie ustawiacie to, co będziecie tutaj sobie wyświetlali, na przykład pomiędzy. Oczywiście możecie to sobie dostosować wszystko i tych ustawień jest tutaj mnóstwo. Mnóstwo, co niemiara. Jeszcze wracając do tego wykończenia, bo naprawdę w GLE mi się ono cholernie podoba. No to ta deska obszyta tutaj tą miedzianą nicią, ta karbonowa wstaweczka, te nawiewy, które tutaj są i 4, a nie 2 czy 3.
te pokrętła do zamykania i otwierania tych nawiewów, obicie schowka skórą, to jak on wyłożony jest i wykończony w środku. Zobaczcie, nawet te perfumiki tutaj, no naprawdę to już bardziej pachnie segmentem samochodów luksusowych niż segmentem samochodów premium. I tutaj w GLE naprawdę czuć to nie tylko jeżeli chodzi o jakość materiałów, ale także jakość montażu tego wszystkiego. Jak w przypadku każdego plugina, którego testujemy, tutaj też będziemy musieli sobie odpowiedzieć na parę pytań. Pierwsze pytanie, istotne, takie, jakie ma osiągi na elektryce i zasięg. 2. Jakie będzie miał osiągi i spalanie podczas jazdy typowo hybrydowej, czyli na przykład gdy rozładuje nam się bateria. To są dwa takie najistotniejsze czynniki. Oczywiście sprawdzimy przyspieszenie od 0 do 100 w tym celu i na elektryce, i na napędzie hybrydowym. To, co już mi się podoba bardzo, to to, że jadę teraz sobie w ustawieniu elektrycznym. Proszę, tu mam elektryk i jak dodaję gazu, to pedał gazu ma taki punkt oporu. Jak do niego tylko dochodzę tym gazem i nie wciskam głębiej, to jedzie wyłącznie na elektryce. I to rozwiązanie, które lubię. Tutaj wrażenia takie pierwsze są naprawdę bardzo przyjemne. On od zera leci na tym momencie obrotowym z elektryka i to tak żwawo. Nie cały czas, ale do tych 50-60, do tych użytecznych prędkości w mieście moment przyspiesza, bardzo sprawnie. No pneumatykę tutaj mamy w standardzie, no więc jakość wybierania nierówności jest fenomenalna. To jeszcze chwila o trybach jazdy. Wszystkie one są tutaj pod tym pokrętłem, które Dynamic ma napis. I mamy Individual Sport, Hybrid, Electric i Battery Hold. I to wszystko. I jeszcze off-road tutaj. I trzeba tutaj aktywować programy jazdy. No co one mówią? No tak wiadomo, wymuszamy jazdę hybrydową, jedziemy tylko na hybrydzie. Mamy napęd wyłącznie elektryczny, a możemy mieć podtrzymanie baterii. Tego już nie można sobie dodatkowo ustawić, czyli tak naprawdę utrzymujemy ją w tym samym poziomie naładowania po to, żebyśmy na przykład w mieście mogli skorzystać z napędu elektrycznego, dopiero po tym, jak do tego miasta dojedziemy na napędzie hybrydowym. Teraz oczywiście sobie wejdziemy w tryb elektryczny, chociaż nie, najpierw jeszcze wejdziemy sobie w tryb offroadowy, bo taki ten samochód też ma. Prędkość maksymalna 110. Dobrze, no w terenie 110, odważnie. I tu zobaczcie, możecie sobie wszystko podglądać, możecie sobie sprawdzać układ jezdny, ciśnienie w oponach, pozycję i dużo takich parametrów, które pozwolą Wam rzeczywiście w tym terenie jechać efektywniej. A oprócz tego macie nawet podgląd kamery, jak ją sobie aktywujecie. Teraz jedziemy trochę za szybko, jakbyśmy zwolnili, to ona rejestruje zdjęcia podłoża i pokazuje Wam, co jest pod samochodem i wokół niego. Co jest rzeczywiście przydatne, kiedy nie wiecie na przykład, jak duży jest kamień, pod który chcecie podjechać. Oprócz wszystkich tych trybów macie jeszcze regulację ręczną pneumatyki wysokości. No dobrze, to my sobie wejdziemy teraz w tryb elektryczny i tak sobie będziemy jechali. Obawiam się, że podczas testu nie uda nam się rozładować całkowicie baterii, bo naprawdę zasięg w tym momencie to 54 km. Jest ciut ponad połowa tej baterii, powiedzmy jakieś 60%. Realnie, w takich optymalnych warunkach, kiedy jest na dworze, nie wiem, 18-20 stopni, jesteście w stanie po mieście spokojnie przejechać około 100 km. Zimą, kiedy trzeba dogrzewać wnętrze, kiedy temperatury na zewnątrz są mniejsze, kiedy jeździcie bardziej dynamicznie na przykład, to i tak macie zasięg na poziomie 70-80 km. Naprawdę to są bardzo dobre rezultaty. Niestety jest to okupione wszystko tą wysoką masą, bo nawet jeżeli jedziecie tylko we dwoje i zabieracie sobie walizki na weekend, to i tak będziecie dźwigali ze sobą 3 tony tego wszystkiego. Jak jedziecie sobie tak stabilnie i nawet dodajecie gazu i ten silnik jest w zakresie tej użytecznych prędkości obrotowych dla diesla, czyli do 2-2,5 tysiąca obrotów, to jest naprawdę super. Ta 9-biegowa skrzynia biegów G-Tronic sobie przyjemnie zmienia te biegi, bez żadnych szarpnięć, płynnie, leciutko. Wszystko mi się tutaj naprawdę zgadza, jeżeli chodzi o takie wrażenia właśnie z jazdy, takiej spokojniejszej bocznymi drogami, nawet w trybie hybrydowym. W ogóle nie słychać charakterystyki tutaj w środku tego 4-cylindrowego diesla. Na zewnątrz, jak otworzycie maskę, owszem, jest klekotem, ale jak tak spokojnie teraz tutaj jedziecie, to w ogóle to nie przeszkadza. Jest po prostu dobrze wygłuszony.
Natomiast nawet jak tak dynamiczniej zaczynacie nim przyspieszać i dodawać tego gazu i wchodzi na wyższe obroty, to ten dźwięk, no słyszycie, że to jest diesel, nie da się tego absolutnie ukryć, ale tak jak powiedziałem, nie jest drażniący. Ale auto w ogóle sprawia wrażenie takiego, jakby ono nie lubiło, jakby wciskacie mocniej ten pedał gazu. Absolutnie. To jest, on Ci mówi tak, stary, wstawaj z kanapy. Nie, no słuchaj, ja nie zostałem stworzony do takich rzeczy, do jakiegoś tam biegania, do sportu w ogóle. Ja tu sobie jeszcze poleżę, ja muszę poodpoczywać. Jak mam coś robić, to ja będę to robił w sposób elegancki, powoli, w swoim tempem. I to jest takie auto, które nastraja zdecydowanie do jazdy spokojnej i komfortowej, a nie do deptania mu pedału gazu. To zobaczmy, czy przynajmniej będzie w stanie wykrzesać z siebie tyle energii i ochoty, żeby zrobić setkę w 6,8 sekundy. Oczywiście zrobimy to w trybie sportowym. Co ja mówię? Przecież najpierw sprawdzamy na elektryce przyspieszenie od 0 do setki, bo tym nikt nigdy w żadnych materiałach się nie chwali. I wio. Dobry jest ten punkt oporu, bo naprawdę wyczuwacie idealnie moment, w którym wykorzystujecie 100% mocy z silnika elektrycznego, a nie włącza się spalinowy. Czuć jak zmienia biegi oczywiście. 100. Już po tym, jak minęliśmy ten punkt, to wiem, że to nie będzie spektakularny wynik, ale nie jest też dramatyczny bardzo. 18 sekund. No dobrze, to teraz tryb sport, czyli już będziemy teraz hybrydą i zobaczymy, czy 6,8 sekundy uda nam się uzyskać, czyli tyle, ile Mercedes podaje w swoich materiałach. O, i tu już od 3000 słychać, że to diesel. I cok. Nope. Czas realny w tym wypadku to 7 sekund i 59 setnych. To potwierdza się to, co powiedziałem, że to nie jest samochód, który ma budzić w Was sportowego ducha, tylko to jest samochód, który ma budzić w Was ducha leniucha. No to teraz na autostradę i zobaczymy, ile pojedzie maksymalnie tylko na prądzie. No, żeby na przykład płynnie włączyć się do ruchu z tą elektryką i osiągnąć te 120, no to już sam elektryk nie wystarczy. Tu musicie już głębiej wcisnąć nogę w podłogę, po to, żeby sprawniej zdecydowanie włączyć się do ruchu. Teraz tak musiałem zrobić. Natomiast plus za to, że on potem sam wraca do układu elektrycznego. A to też nie jest oczywiste, bo już nie pamiętam w jakiej marce, nie wiem czy w BMW. Jest tak, że jedziecie na elektryce sobie tylko, ale w momencie, kiedy głębiej wciśniecie pedał gazu, to samochód wejdzie w tryb hybrydowy i już nie wróci z niego do trybu elektrycznego. Tutaj jest tak, że on sobie wraca i to też plus. Dobra, 120. Cichuteńko. Bardzo. 120 i on jeszcze ma ochotę przyspieszać. Tylko na elektryce. Cichuteńko nadal. No już słychać gdzieś tam szumy powietrza, ale one nie są drażniące. No i to jest koniec. 143 na godzinę, 140, no takie 144, 145 i to jest finito. Nawet, powiem szczerze, jest intuicyjny ten układ plugina. Nie jest zbyt szybki ten samochód z tym układem. Ten diesel ma tylko te 4 cylindry, ale jeżeli chodzi o samą efektywność jego pracy, o to, jak on sobie daje radę, jak zdaje egzamin, to naprawdę jest ok, bardzo ok. Zaskakująco ok, tak bym powiedział. Narzekamy często na pracę tych pluginów. Naprawdę jest tylko kilka marek, które w to potrafią i potrafią to zrobić dobrze. I wygląda na to, że Mercedes jest jedną z nich. To jeszcze wejdźmy sobie w tryb hybrydowy. To jest 140 na godzinę. W trybie hybrydowym, czyli z włączonym dieselkiem. Stabilnie noga na pedale gazu. Przy 142, 140 ma jakieś 1900-2000 obrotów na minutę, więc w ogóle go w zasadzie nie słychać. Coś tam, słyszycie tylko, że coś tam mruczy przy takiej jeździe ze stabilną prędkością. No to pozostał nam jeszcze jeden sprawdzian. Nie terenowy. Nie, już nie będziemy Mercedesów luksusowych i ekskluzywnych zabierać w teren. Bo się nie spodobał test GLS-a w terenie. Oj, nie spodobał się. To teraz wejdziemy sobie w tryb
Nie hybryd, tylko battery hold, bo on w pewien sposób będzie nam symulował sytuację, w której całkowicie rozładowaliśmy akumulator i teraz chcemy sprawdzić, ile będzie ten samochód palił przy rozładowanym akumulatorze. Człowiek wsiada i sobie tak myśli, ja pierdyknąłbym se takie 1500 km niezobowiązująco. Zbiornik paliwa ma tutaj 65 litrów. Powiedzmy, że tę 80, no dobra, stówkę jak się zepniecie, przejedziecie na elektryce. I ciekawe, ile przejedziecie potem na silniku spalinowym. Z reguły jest tak, że hybrydy plug-in przede wszystkim ze względu na swoją dużą masę po wyładowaniu akumulatora no, palą te 1,5–2 litra więcej niż odpowiedniki klasycznej hybrydy, które mają maleńkie baterie, ale w ogóle nie mogą jeździć na samej elektryce jakichkolwiek dystansów, bo ta elektryka tam jest tylko wykorzystywana do ruszenia de facto. Świetny ma aktywny, nawet nie tempomat, trudno to powiedzieć, bo jadę nie na aktywnym tempomacie, tylko wszystkie systemy odpowiadające za wyhamowywanie przed samochodem, który jedzie z naprzeciwka. I połączone jest to z rekuperacją. Zobaczcie, teraz na przykład zdjąłem nogę z pedału gazu, bo zbliżam się do auta przed nami, nomen omen naszego filmowego. Zdejmuję nogę z pedału gazu. Mercedesik zaczyna sobie sam hamować. Sam. Ale jak tylko tamto auto zaczęło się oddalać, to zdjął nogę z hamulca i jadę sobie teraz tocząc się. Super, bardzo fajne rozwiązanie. Nie wszyscy to stosują. W elektrykach jest częściej spotykane niż w autach plug-in, a tutaj jest. I za to plusik. Takie rozwiązanie miał m.in. Lexus LM. Tu jak klikniecie, to sobie zobaczycie, obejrzycie. I też tam bardzo fajnie to działało. Natomiast no, nie działa tu dobrze na wyobraźnię spalanie. Bo mamy 107 średnią, no było tam parę przyspieszeń, parę hamowań, ale średnie zużycie paliwa to 9,7 litra. Więc przy założeniu, że powiedzmy będzie to 10 litrów, no to przejeżdżacie 650 km sobie, no 600, żeby to zrobić bezpiecznie i się nie narazić na to, że z kanistrami będziecie latali albo dzwonili po kogoś po pomoc, plus 100 na napędzie elektrycznym. Razem 750 km, niezły wynik. Oczywiście, jak zaczniecie go gnieść, tłuc, młocić, to i 12 i 13 litrów nie powinny być zaskoczeniem. O, teraz jak jedziemy stabilnie, i to nam spadło do 9,3. Więc podejrzewam, że to będzie około 9 litrów to spalanie, przy 140 już bardziej 10-11. Czy to oznacza, że tutaj mamy do czynienia z hybrydą idealną typu plug-in? Na plus na pewno bardzo duży zasięg. Na plus na pewno wystarczające zdecydowanie osiągi, zarówno jeżeli chodzi o przyspieszenie tylko na elektryce, jak i na silniku spalinowym razem z elektrycznym, czyli w trybie hybrydowym. Na plus zdecydowanie to, że gdy jadę w trybie elektrycznym, to czuję pod pedałem gazu, gdzie jest ten moment, gdzie załączy mi się silnik spalinowy, czyli ten taki próg i to wyraźnie czuć. I na plus też to, że jak wymuszę włączenie się silnika spalinowego pedałem gazu, to on potem wróci sobie do trybu elektrycznego. I jeszcze jedno na plus, płynność działania tego wszystkiego. Może zastrzeżenie mam jedynie do tego, jak z opóźnieniem włącza się silnik spalinowy, a raczej jak z opóźnieniem wskakuje bieg i samochód zaczyna jechać. Trochę to jest jak w małych hybrydach, które mają tryb żeglowania i wyłączają silniki spalinowe. Ale to naprawdę jest mały niuans. Na minus, no cóż, masa. To po pierwsze, bo to jest czuć w prowadzeniu, to jest raz, czuć to jest w osiągach, to dwa, a przede wszystkim no, czuć to ekologicznie, bo moim zdaniem bardziej ekologicznie to jest albo kupić już pełnego elektryka, albo kupić ten samochód, tylko po prostu w wersji z dieslem. Tak, taki na przykład 400D, który ma 6 cylindrów, dużo ładniejszą kulturę pracy, lepsze osiągi, który jest no chyba bardziej prestiżowy, jeżeli patrzymy na przykład na liczbę cylindrów w tej klasie samochodu niż 4-cylindrowiec, jakiego mamy tutaj pod maską. Na pewno kultura pracy dużo lepsza. No i przede wszystkim w trasie niższe spalanie. To auto, ok, fajne, tylko nie bardzo wiem dla kogo. Bo raczej jak się ma GLE, to nie po to, żeby jeździć nim tylko po mieście, albo nie tylko po to, żeby jeździć nim w trasy. Jeżeli w trasy tylko, to zdecydowanie wersja 400D. Jeżeli tylko po mieście, to tylko elektryk, a nie taki plug-in. Więc nie bardzo widzę po prostu sens.
Jeżeli już, to myślę, że na zachodzie był sens podatkowy kupowania tego auta, to jest raz, a dwa sens ograniczania emisji CO2 przez Mercedesa, bo musi to robić, bo jak nie robi, to mu Unia do karę. A w badaniach to auto pali 2,8 litra i ma emisję na poziomie 30 gramów dwutlenku węgla. Ale to dobrze wiemy, jakie to są badania i jak się wszystko robi po to tylko, żeby oszukać liczby i cyferki w tabelkach, a życie to nic innego.